So, should we start? So good. So, so good morning, everybody. Thanks for waking up so early in spite of the beers. <laughs> so uh, let's start uh, as usual with possible questions that you may have, curiosities, uh, objections. Arguments saying everything is wrong, not really? Good. So you remember yesterday we stressed a lot the fact that these fluids of light are typically non-equilibrium systems with a driven dissipative evolution which gives rise to a lot of new phenomena surprises uh, new properties in condensation new properties in superfluidity and everything uh, was described uh, basically in terms of some uh, standard equation like AGP, with additional uh, terms uh, to describe pumping and uh, dissipation so what we are doing going to do today is uh, just to perturb even more your minds We will uh, discuss another class of fluids of light in which the dynamics is unitary. So it's a conservative uh, evolution, so not driving no dissipation, at least not the absolute necessity of having driving and dissipation, but some other features which, of course, uh, keep into account the peculiar nature of light. So... Uh, this slide basically summarizes all the concepts that we are going to say today in comparison to what we saw yesterday. So, remember, yesterday we had a cavity, planar cavity, which had to be driven by some external pump, which was decaying, for instance, by radiative emission, and the fluid of light was living in the cavity plane. it was injected from outside it had the dynamics along the cavity plane and then was uh, observed outside from the radiative emission and the equation of motion at the level of mean field had more or less uh, this kind of shape gp plus pumping dissipations and in case coherent pumping so in this uh, setup pump was uh, uh, was crucial to compensate losses. Here on this right part of the slide, there is another different configuration, which is the so-called propagating geometry. So you see, in this case, there, there is no cavity. It's just a piece of nonlinear material. You can take just a cube of glass, or if you want to spend To pay a little more, you can buy a more sophisticated material, a semiconductor medium. If you want to, to pay even more, you can buy, a say, an atomic cell, fill it with rubidium atoms, and use atoms as a very good nonlinear medium. If you are really brave people, you build an experiment with Rydberg polytons, So you use uh, Rydberg polytons as uh, photons. Polaritons means dressed oh. photons. So you dress photons with Rydberg excitations. In that case, photons become strongly interacting particles with long range interactions, ultra strong, and they are the, the, the holy grail for any quantum optician. But the level of complexity of your experiment grows exponentially. So we'll see most of the experiments I'm going to, to present today are done with uh, relatively simple uh, uh, experiments either with photorefractive crystals or with standard nonlinear uh, optical fibers or with uh, cells atomic cells full of uh, hot rubidium gas so but of course if one develops uh, a more refined experiment with Rydberg atoms to really give uh, some new uh, possibilities to this uh, to this field. Anyway, you know from your undergraduate studies that propagation of light in a paraxial approximation, so when light goes mostly in one direction with a small angle as compared to the propagation direction, can be described by an equation of this kind. Z is the direction of propagation, so the propagation. as uh, this term which describes uh, diffraction along the xy plane this is just the optical nonlinearity or oh, sorry there is an extra e here so this is a typo and this v is an external potential which is proportional to the local pattern of refractive index how many of you are familiar with this uh, kind of equation one half one third of the class so just uh, what is the most famous uh, consequence of this term of the external potential term proportional to minus uh, epsilon minus 1 what is the device which is based on that potential Come on, nobody knows optical fibers. You do use uh, optical fibers every single day in the lab. Why light is confined in an optical fiber? Total internal reflection. Total internal reflection. Very good. So here you see another way of seeing total internal reflection. This potential is uh, negative in the fiber because the index of refraction of glass. is larger than one. So this guy is negative. So this propagation equation is an equation is a, is like a Schrödinger equation with a negative potential, sort of potential well. So the confined mode of a fiber are the bound states in this refractive index induced potential. So that's very simple way of uh, reformulating an optical fiber in terms of uh, paraxial optics. If uh, this refractive index uh, depends uh, on uh, the intensity of light, forget this is a typo, you have a potential which is like the uh, repulsive, say repulsive attractive potential that one has in the GP. And this diffraction term has a mass which is proportional to beta which is the propagation constant, say the wave vector, along the propagation direction, basically omega over c. So you see that uh, these uh, paraxial optics can be reformulated in terms of an equation which looks very much like a Gross-Peterski equation. So one has the temptation of considering many-body physics for this uh, kind of uh, physics. Just keep in mind that this uh, this description is originally done for monochromatic light. If you open textbooks in optics, this uh, description holds for monochromatic beams of light. Keep it in mind because it will play a crucial role afterwards uh, in the lecture. So, Another important point: there is no time evolution, because the beam is monochromatic, so it has a trivial time evolution, e to the minus i frequency t. But the evolution, which is in the GP, describes the propagation along z. So z plays the role of a time variable. Keep it in mind, because it will be also important in the following. Okay? So, these are examples of uh, theoretical calculations that I did long ago. And here are some experimental results. Just to advertise a few groups which are around the world are doing great physics with this idea Jason Fleischer, shock waves. This is Mick Rexman, who has used this kind of physics to study uh, floquet topological insulators. I think he will learn more on this physics for Monica's uh, lectures uh, this afternoon. Then uh, uh, there is uh, these two experiments by Quentin Fontaine uh, who did the me first measurement of Bogolubov excitations uh, and then measured the microscopic structure of Bogolubov modes. And this Quentin, is this, Quentin Fontaine is the same Quentin Fontaine who did the experiment in Kpz yesterday. So that he's really one of the Young leaders of uh, this field. And this was uh, experiments done in, um, in Glasgow with, um, with some uh, liquid dielectric looking at the hydrodynamic nucleations of uh, quantized vortices. So many of the phenomena that you know from atomic condensates have been studied in this, uh, in this kind of platform. I will, uh, in the, in this lecture, will concentrate on the uh, superfluidity properties. Because in my, my opinion, uh, among the ones which have uh, the easiest uh, access for understanding the underlying physics, and uh, uh, allow to investigate one problem which has never been studied before in fluids of light. So one missing tile in the puzzle of uh, superfluidity. So you remember from what we saw yesterday that uh, experiments in superfluidity, just to, to do a small recap, so what I had in mind are these, were based on a planar microcavity, and the defect against which the flow fluid of light was going was basically created by some material imperfection in the cavity. So what uh, basically Alberto Amo did in this uh, in this work was with a microscope to look on the planar cavity to a point where there was something wrong in the planar cavity so a scratch a fabrication imperfection or something like that and then he was sending light exactly on that point which is here in this way he had a defect built in in the planar cavity on which to make the the fluid to scatter so but of course this is a, is a static defect which induces a response in the fluid which indeed was uh, the observable quantity but it's impossible to see another feature of a superfluid flow which is the absence of a drag force on the object So what they observed was, as you remember, the deformation that the defect was inducing in the fluid. If the fluid was superfluid, nothing happened. If the fluid is not superfluid, fringes appeared. So but the response on the defect itself was not investigated, which actually is impossible to measure because the defect is there, cannot do anything. So the challenge now is to see whether one can use these propagating geometry systems to investigate the force that the fluid of light exerts on the defect. So in other words you have a, a vessel uh, full of liquid helium so you you take rock you throw it through liquid helium And what Paris did was to, to see the absence of waves generated in liquid helium by the moving rock. What is missing is that they could not investigate the force that liquid helium is exerting on a rock. So if it's superfluid, one expects that no friction is applied, so the rock keeps going straight. If uh, there is no superfluidity, the rock will feel some friction. Indeed, if you throw a stone in a river, the stone will at some point slow down and come to rest because of friction. So, how to do this? A scheme that uh, Pierre Lee proposed uh, a few years ago was to use as a defect. in this propagating geometry to use a sort of a small rod of another material or a slab. So think of a liquid dielectric, liquid non-linear dielectric, they exist, there's no reason not to have liquid ones, and to put in this dielectric a piece of material object like this, uh, this stick and send the fluid of light against the stick so if there is friction what happens is that the stick feels a pressure so it's bent if the stick if the fluid is superfluid there will be no effect because there will be just a superfluid flow around it so just by looking at how the stick deforms it's possible to see whether there is friction or not Of course uh, for this is crucial to have uh, a liquid because we have to leave uh, this guy free to move. Perhaps one could envisage also to do it in a solid but it's much more difficult because the mechanical response would be much weaker. And having a liquid uh, or a fluid dielectric is exactly what people in, at LKB have. Uh, In the uh, experiments that I just quoted you by Cantem Fontaine, they were using a gas of atoms as a dielectric, and in a gas of atoms, there is no problem in inserting a stick. Good. So then, Pierre Li did all the calculations, solving the GPE. So basically, to solve the GPE, he imposed as initial condition at the entrance of the cell of a plane wave. And then he looked how the plane wave gets modified when interacting with this defect. If it's superfluid basically nothing happens. If it's not superfluid, not superfluid, if it's not superfluid, you see that fringes appears and a strong modulation in the density corresponding to the to the force. And here is a plot of the force which is exerted on the stick. Here is for growing density in the fluid, the growing light intensity. So for small density the fluid is normal because the speed of flow remains larger than the speed of sound. So the speed of flow is larger than the limit velocity that we saw yesterday. So there is a force at some point however the density is so large that the speed of sound in the fluid goes up and exceeds the speed of flow so the system turns a superfluid and there is no longer any force so this is a very clear signature something goes up and then jumps down and stays down and this can be measured just by looking at the tip of uh, the defect Of course, uh, both Pierre Lee and me are theorists, and it's well known that experimentalists are smarter than theorists. And uh, our friends in Nice had a much more clever idea to do the experiment in another way, which is much more practical. Instead of using a stick, a mechanical stick, they used an optical stick, which allowed them to use uh, An even simpler material for the experiment, which is a photorefractive crystal, which is a piece of glass, basically, which has to be bought by some uh, suspicious Russian company, <laughs> because apparently there is a single company in the world which is able to do, to prepare such good crystals. And then the company went bankrupt. Uh, there are plenty of strange stories. Perhaps if somebody is from Nice here, they know the details. <laughs> and apparently this crystal is unique. <laughs> it's some uh, glass with some strange name, which works wonderfully. It's basically the same, or almost the same, that was used by the, the Jason Fleischer in the US. So these are basically not uh, just a piece of glass where illumination by light displaces some charges and the displacement of charges modifies in turn the effective index of the material so it's uh, a is low nonlinearity but is strong and is sufficient for these experiments It's not important for these kind of experiments to have a fast nonlinearity so this wonderful idea by the nice friends was uh, to use this uh, green beam as a defect Basically, they take the photorefractive, they send some green beam through the crystal, this modifies locally the refractive index, and creates the obstacle. The red beam is our usual fluid of light, which is shown on the front surface, propagates through the crystal, and here, if it's not superfluid, you see the fringes appear in our usual shape. Good, but what is the advantage of using uh, this uh, green beam as an obstacle? The advantage is that the propagation of the green beam itself will fill the other beam, <laughs> will fill the flow. The nonlinearity of the obstacle creates a potential for the fluid, but also the fluid creates a force on the obstacle. So it's exactly this is the obstacle think of this being a green beam the fluid of light arrives it will bend it as a stick but at the same analogously it will just modify the propagation of a green beam as an optical beam and an optical beam is of course much easier to be bent than a stick the mechanical response of an optical beam is really Softer than the one of a mechanical stick. So, this is really a wonderful idea to make the experiment simpler. So, of course, the first step was uh, to show that superfluidity indeed exists by looking at the fluid at the exit, as anybody else has done. Superfluid regime, non superfluid regime. Fine, okay, everybody's happy. But at the same time, they measured. vei displacement of the green beam. So this is the average position of the green beam at the exit. So you see that as a function of the speed of the fluid, of the red fluid, you have uh, for very small speeds, uh, you have uh, nothing happens. It stays very low and then whoop, it shoots up and then goes down again. And this basically for all values of the light intensity. And this peak is typically on the, at the position which is on the order of the speed of sound, which means that the onset of the friction occurs when the speed of flow more or less is comparable to the speed of sound in the fluid, which is exactly what one would expect. And note that this occurs for a very wide range of intensities. And for this big change of intensity, the value of CS changes a lot. So everything basically rescales to the good speed of sound. Of course, uh, many more experiments need to be done along these lines, it's a very complicated experiment the stability also different kind of cross talks between the two beams One has to take care of a lot of things but the qualitative trend is already clearly visible here there is basically the onset of of the friction force is around here around one around one in all points so these experiments basically close the um close the loop of light superfluidity you see that light is superfluid in the sense that it flows without feeling any friction from the defect here in turn one shows that the defect itself does not feel any friction from the fluid which surrounds it so basically if you are swimming in a superfluid river or you are sitting In the middle of a superfluid river you would feel no pressure from the river which is flowing around you. Why does the displacement go down again after afterwards? Uh this is a very good question. Basically, the interpretation is that the defect is uh, kind of smooth. So, and these waves uh, for these values of the flow are extremely fast. It's a very high wave vector. Quindi, a non sono in grado di riflettere su questo defecto, che è estremamente sottile. Loro seguono adiabaticamente il profilo potenziale. Ok? Buono. Quindi questo è, a base di tutto, grandi raggiungimenti in questa avventura di luce superfluida. Qualcun'altra domanda?

and you send a wave with a very high momentum you can do a sort of wkb approximation where the wave can just follow the potential without having any scattering you could also see you take the fourier transform of the potential at the level of born approximation and you see that it does not have the momentum components which are needed to scatter a high momentum beam Good. So, are there questions on this uh, superfluid stuff? So, if not, let's go on with uh another question. So, Bose Rest condensation: <coughs> is it a classical or a quantum phenomenon? In what sense quantum mechanics is relevant uh, to BEC? Sorry? Of course, if you want to sp if you want to to reason in terms of a particle picture, that's exactly what happens. Bose-Einstein distribution of uh, for the particles of quantum statistical mechanics. Then it predicts uh, uh, BC. But if you want to, to think in classical terms, uh, where you don't have particles, uh, you have waves, uh, what happens? You have a current, uh, wave. Coherent wave, you can have a coherent wave, which is a completely classical concept. But why should a coherent wave appear under suitable conditions? Uh, Conditions with the phase transition. And uh, can this occur or not? You know that if you do in classical uh, physics the distribution of energy in a wave picture you suffer of the problem of the ultraviolet divergence. You have uh, the UV catastrophe, the black body catastrophe. So this creates a huge problem. So you have to somehow impose a UV cutoff to your theory. Suppose you can do it by killing all the modes at an energy above something. For instance, uh, in uh, one classical family of experiments, uh, is to use a multimode fiber, which basically plays the role of a harmonic potential for light, according to the picture that we, we saw before for the potential. These are multimode fibers, typically graded index. It's a family of multimode fibers which are very popular for uh, photonic applications. So, basically, this fiber has an harmonic potential up to some point. Above some point, basically, light cannot be there. So, those modes don't exist. And this introduces automatically a cutoff in the ultraviolet. So, on the infrared side, you see that all the physics of BC, which is the divergence or not. of uh, the population of the infrared modes, it's something which is completely determined by the uh, classical approximation to the Bose-Einstein distribution. What do I mean with this? You know, you take the uh, n of k, which is 1 over uh, e to the beta... Uh, k square 2m minus uh, mu minus 1. This is the bose distribution. This can be approximated at low temperatures with something like uh, k square 2m uh, minus mu. okay this is the, uh, the classical, in the classical regime. And uh, you know that the B.C. physics is determined by this range of wave vectors. Uh, basically, the number of excited states is integral in dk, kd minus 1, multiplied by n of k. And B.C. or not B.C., see no BC is basically n excited for mu equals zero if this uh, is infinity like in 2d or 1d there is no BC in if it's finite like in 3d there is BC So all this BC physics only depends on this part of the dispersion, of the Bose-Einstein distribution. But this is a classical, it's just really genes. This is classical physics. This knows nothing about the quantum nature of the field. So, as it was predicted, uh, kind of... 20 years ago by a crowd of people, including Antonio Picozzi in Dijon, there was Sergio Rica and, and others. These uh, classical waves should show condensation behavior So there's been a long uh, series of experiments trying to address uh, this physics, trying to show how this kind of uh, phenomenology comes out. and among the many experiments that was, were done, these uh, what i'm showing here are the ones uh, uh, recently published uh, in the, um, by the collaboration including antonio's uh, group in dijon, and uh, uh, kilian bodin is the, uh, the leading author. and basically what they did was uh, to inject in such a multimode fiber, basically a harmonic trap, is an harmonic trap for photons if you wish if you are familiar with the ones with atoms this is the photonic counterpart they sent on the input of this uh, system so at z equal 0 the configuration which is completely out of equilibrium so to generate an out of equilibrium noisy configuration what they did was to take a beam of light let it through some disordered material to have a lot of speckles, and these speckles create some noisy configuration which has a sort of uh, excited uh, configuration. Since this excited configuration is not a thermal one, it, doing propagation along Z, so doing the propagation along this fiber, it will tend to thermalize by sending the Particles towards the low momentum modes and entropy towards the high energy modes. energy towards the high energy modes. In this way, the input form, which is the blue one, basically gives an increase of uh, Energy in the high momentum modes which absorb the energy and particles go in the small energy modes. So you have a distribution which is a bit uh, odd. It has uh, too much and too much population in the intermediate modes. So this is not thermal. So in order to thermalize it fills the wings. Low energy part creates the condensate and the excess energy is brought in the high energy modes. So basically, this distribution is modified in this way. And at long times, one gets a thermal equilibrium-like state with a, a finite fraction of the condensate, which is estimated here, as a function of the initial energy. When the initial energy decays, the fraction of particles or photons in the condensate increases and this intermediate part of the of the distribution has the form of a, a Rayleigh jeans theory It is this green line well, the agreement in between is not really perfect but it's just kind of experimental imprecision Rayleigh jeans theory means one over k square in the free space to be modified here by the fact that one is working in a trap. So the modes are the ones in the trap with all the gaussian convolutions. Nothing conceptually complicated. And what the guys uh, have seen is really in the real space uh, that uh, at uh, high temperature the gas is broad. Going down in temperature the very narrow peak appears in the ground state of this uh, harmonic trap. Showing a condensation of these uh, classical photonic waves. Still, uh, keep in mind that this is a monochromatic beam. And this is a monochromatic beam which uh, evolves according to this uh, equation which is marked uh, here. The uh, temperature here was not set by the speckle pattern? The energy is set by the speckle pattern. You don't. Actually, it's more subtle, because you enter with a state with a given energy and a given number of particles, but not a thermal equilibrium. when the system thermalizes while propagating. Because if you inject the state which is thermal, it would stay thermal. There is no fun. There is no fun in using a laser which is fully coherent and at the end say, oh, look, I have a condensate. because you put it by hands. The fun is that those guys put a distribution of particles which is quite off broad, has no coherence. So at the beginning, the population in the condensate is negligible. But at the same time, thermalization redistributes the particle distribution in order to create a finite condensate. So condensation occurs as a dynamical process Due to binary interactions in this harmonic potential. Sorry. Please. Sorry, um, I think I didn't get the so. Yes, sir. no worries, I will make a sketch. But, so basically, they have a fiber which is very long, I don't remember how many hundred meters. And this is a fiber which is a graded index uh, fiber. Green. It's a typical photonic device. So here is a harmonic potential. So at the input, this is a speckle. This is a laser. So we send the laser through a disordered medium to create speckles. So here they have a field which is completely noisy and the momentum distribution is something which is loop, like that. Something broad. Perhaps I'm not not they do so, it not so broad. Something like that with no condensate. So here in the green fiber there is the optical nonlinearity which makes photons to interact with each other. In this way, this state, which is non-thermal, so the momentum distribution has nothing to do with a Bose-Einstein distribution. So the system will thermalize towards the state with the same energy and the same number of particles, but with the correct temperature and chemical potential. And it turns out that for sufficient sufficient uh, small energy of the initial state, the final distribution will have a Bose Einstein peak here, uh, an increase of particles here, and then a long tail. This is the final state. Why is this? Basically, because at the initial state we have too many particles in this intermediate region. So this has to be somehow dissipated. The part of particles go there, energy goes there. So in this way it thermalizes to a state with a given temperature, a given chemical potential corresponding to a Bose-Einstein condensate. and at the exit one obtain a coherent beam having started with an incoherent beam so if you want to dream and you are interested in photonics applications you should resonate a lot because this is a novel way to obtain coherent light out of incoherent light without relying on stimulated emission There is no uh, no gain material. You are obtaining some coherent beam out of uh, something incoherent. And is uh, um sure I uh, you You got a very important point in frequency we start with a laser and uh, we stay with a laser say in, in the temporal domain we start with monochromatic and we finish monochromatic in space no The special coherence does not exist at the beginning but you got to a crucial point of the next slide so stay tuned <laughs> this is uh, indeed uh, What written here? This is actually your question reformulated in different terms. Good. So but before going into that, how can one try to improve uh, this uh, idea of uh, creating a coherent wave? What uh, do you typically do in your ultra cold atom lab to get uh, condensation? So, at the end, you let the system thermalize in a trap which contains a cutoff. So, you slowly put the, bring the cutoff down, down, down. So, you evaporate little number of particles, but a lot of energy. It's the idea of the cup of coffee. Cup of coffee loses not too much water, but goes significantly down in temperature because the most energetic molecules are ejected. And this is what uh, Alessio and Pierre-Elie proposed in this uh, EPL uh, paper, is to use a guide, a green waveguide, which gets narrower and narrower in space. So, say with a potential, which harmonic potential is like this, normally to be like this. If you cut the green waveguide lower, you get this, then this, then this. In this way, at each step you lose the photons which have too much energy. In this way, you do, do, do you slowly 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 reduce the effective temperature of your photonic gas and eventually you get to condensation starting from something which is completely incoherent and this is a cute idea to obtain uh, a special coherence out of a fully incoherent beam. So Antonio is now working in trying to make the experiment to work uh, with a lot of technical difficulties uh, in particular due to the amount of uh, length with uh, one needs uh, to keep the system thermalized but in on paper the idea seems to seems to work well Because you are thinking, this uh, Max Boltzmann is classical if you think in a corpuscular point of view. In? Corpuscular. Uh, you know, uh, if you think the both gases to be particles. Exactly, yeah. Here you have to think in terms of waves. You know, the, the both gases is both particle and wave in quantum mechanics. So you can define classicality in both cases. So particles classical. are these this is a classical particle a classical wave is a wave on on the sea so the meaning of classicality for a both both field has to be defined in a in one can define it in two ways but coming back to experiment if you go to very high k you should go like exponentially small uh, this is the problem these are classical waves you have the black body catastrophe You cannot. So, you have to impose a cutoff at some point in the theory, which is basically this. Above some energy, photons are lost. Those modes don't exist. But this is what I'm going to say now. You put your finger in exactly the important point. So, all this is done with classical waves. So the equation of motion is the classical equation for a classical monochromatic field. And this was enough to see condensation effects. But I've, as uh, him and uh, Thomas have uh, spotted, there are problems with uh, the frequency dependence. The all of time. So to solve this problem, it's been a really cha theoretically challenging uh, problem, because it required to go back to the problem of light quantization in a configuration where there is no cavity. so we have, everybody is good at quantizing electromagnetic field in a cavity with discrete modes. we know how to do it. harmonic oscillators, you take the eigenstates of the cavity, the amplitude becomes raising and lowering operators, and so on and so forth. Here, the problem, we don't have uh, modes. And we have something which is intrinsically propagating. So z is a crucial uh, dynamical variable. What plays the role of time? So this is the equation of motion when one goes beyond the monochromatic approximation. If I include the time as a dynamical variable in the problem, I will have that evolution along z has this diffraction term, has this term which is due to the dispersion of the medium where light is propagating, so uh, derivative of a refractive index over frequency, and then other terms that we already know. And you see that this uh, equation very much resembles a 3D Grospitesque equation where well, this is the mass in the xy direction and this is a mass in the temporal direction so is the usual gp when you have exchanged the role of time and propagation coordinate so you do a tz mapping which brings time to play the role of an extra spatial coordinate and the z spatial coordinate to play the role of time So, what happens if you try to quantize the theory? This is not at all a simple trick, because you cannot do standard canonical quantization, because canonical quantization involves uh, imposing commutators at the same t at different positions. So, when you quantize canonically a theory, You impose uh, that uh, xi, pj at the same time, those guys uh, commute uh, in this way. But here, there is no interest uh, in commuting at the same time and, uh, say, a different uh, for the fields, uh, say, the Bose field uh, x, y, z, t. psi dag at uh, x prime y prime z prime same t this is the usual uh, bose uh, commutation relation please yeah, um, uh, to change, uh, uh, and, uh, uh, to do the who had the first idea i have no idea is something old uh, Uh, basically, you take the Helmholtz equation. Uh, so you see, you take the equation, which is the d square over dt square e minus, uh, say, xy square e minus d square over dz square e. Uh, then you have what? u plus maybe, uh, t -t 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 And here, you must put some, uh, say, effective index this guy equals 0 you do a bit of math assuming the paraxial approximation where you basically this guy is uh, mostly along the z direction you work it out you get to that equation if you want we can do the calculation together at the blackboard just a bit of algebra Uh, the first equation, nothing. Nothing. Uh, the, the, this is an old result, it's uh, any, any textbook. The problem is here. You're going from here to there. That's the crucial point. That's just free optics. Uh, We're based on the standard free optics. The problem is that when you want to quantize the theory, Because normally canonical coordinates impose that you put the commutators at different positions at the same time. But here there is no interest in putting summing that. Because what we need to to put the theory into easily mani manipulated uh, scheme is to impose commutation at uh, the same z and a different uh, x y t This is the crucial point which is absolutely non-trivial. It seems to work, in a sense, Pierre-Elie developed a sort of heuristic proof of this uh, strategy. There are some steps which are not fully justified. And now the first experiments are starting to come out which seem to confirm this approach. So, at the level of Bogolubov theory, it seems to be fine, but to go beyond, uh, it's not fully clear. There is also the problem that when quantizing a theory is a concept which is uh, by itself a bit, bit shaky. Because you are trying to build a quantum theory on top of a classical theory. But the quantum theory is more than the classical theory, it goes beyond the classical theory. So this step has to invoke some extra assumption. And one typical assumption is canonical commutation. But it's, it's not really a, a pillar of quantum mechanics. It's a heuristic way of building a theory. Okay, so basically imposing these uh, commutation relations, one gets to an evolution. which follows from this kind of Hamiltonian, which is the usual Hamiltonian, usual quantum Hamiltonian, which stems from uh, uh, the uh, interacting both gas at the quantum level. Non-linearity, uh, external potential, kinetic energy in x-y direction, kinetic energy in the temporal direction. So based on this, one is... Uh, tempted to see what would be the consequences of this quantumness. Of course, at the level of classical theory, it works, there's just a free optics. There is nothing to be verified. But the quantum part is more tricky. And uh, the first idea that Pierre Lee had to verify this, uh, this theory was to consider just a slab of nonlinear medium. This book, is a nonlinear medium. If you shine a light beam from this side, this laser beam is a sort of condensate. It enters into the nonlinear medium and then it exits again. So from the point of view of BC, you are somehow having a condensate where you suddenly switch on the interactions and afterwards you switch switch interactions off again. So what happens when you do this kind of ramps uh, in the interaction constant? You are basically emitting pairs uh, of volume uh, particles uh, at each switch-on and switch-off uh, event. And this is of analogous uh, to the physics of dynamical Casimir effect uh, where you modify the boundary conditions to a quantum field. So this process of uh, uh, emitting pairs uh, Give rise uh, to peculiar features uh, in the correlation functions of the field. These are the correlation functions in uh, real space. And here is uh, some experimental uh, verification of this physics done uh, by the group at uh, LKB in this uh, paper, which is presently under uh, review. Well, basically, we inject the co completely coherent beam with no correlation at the entrance face of a nonlinear medium built on an atomic gas, and at the end of the cell they looked at the correlations in momentum space and in real space, finding shapes which closely remember the ones that uh, are predicted by these uh, theory of uh, the fluid of light where space and time play exchanged the roles so uh this is in, say the, the great uh, interest of uh, all this trick is that one is able just to use a very simple experimental setup like a piece of nonlinear medium to study the physics of a quantum Bose gas in very different configurations. One can put into evidence very different kinds of effects. For instance, here is uh, an example of a feature which could have a potentially technological impact. Start with a beam, a laser field, which enters a, random, a just a standard fibre, monomode fibre, and it's a field which is completely coherent, completely monochromatic. After propagating uh, for a very, very, very long uh, distance, will the beam be still monochromatic or not? ideas well, if it has some non we have non-linearity so it this spoils the coherence. but what is the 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 grand principle behind this there's a very general statistical mechanics argument showing that you must lose the coherence. what is t in our case and t is mapping t becomes an extra special variable so you are basically injecting in your system a field which is coherent for infinite distance in 1d but you know that in, in 1d a b c cannot exist is <coughs> unstable against long wavelength fluctuations so you have a quasi condensate So, after a sufficiently long uh, propagation, the field will have uh, lost its coherent, as it would happen for an atomic condensate, which is created in a perfectly coherent state, and then it let uh, oscillate in phase. And this is because uh, the quantum fluctuations in the intensity create quantum fluctuations in the refractive index, uh, which deface the different parts of the field in different ways, in different random ways, giving rise to these decoyants. But having this TZ mapping allows to understand this physics in a completely straightforward way without having to do a single calculation. So at the end, the physics of propagating light through a single mode fiber Is very similar to what uh, Jörg Schmidt-Meyer did with one-dimensional condensates. Here they created in Vienna two copies of the same condensate with the same phase. And then they let it evolve, and they saw that the phase of the two condensates was evolving in a different way because of these quantum fluctuations. So the relative phase was initially zero. And after some time it got modulated, giving rise to the loss of mutual coherence at large distances. Okay? And this for uh light in a waveguide is a very non-trivial phenomenon, even though it's a direct signature of quasi-condensation in a Bose case. Okay? So this TZ mapping is a very rich uh, concept, which allows to understand many, many things. For instance, what uh, a student of ours is now considering is using this uh, TZ mapping to understand why uh, quantum uh, gates based on light propagating through the electric media don't really work. There are some competing phenomena which prevent obtaining uh, quantum gates just by sending a single photon wave packets and making them uh, to collide in a nonlinear medium. There are uh, TZ mapping related phenomena which forbid this uh, to give an effective quantum phase shift. And that's a very simple quantum mechanical problem. once the TD mapping is done. Another thing which is very interesting, which is, yep, This is because uh, the traditional optics uh, in fibers uh, is never concentrated uh, on the realization of materials uh, with strong nonlinearities. Sorry? No, because for the fibers, the important point is not to have absorption. You know, people in telecommunication wanted fibers able to, to propagate information on very long distances. So we were, the most important point was to have uh, a very good transparency. And then nonlinearity was a sort of uh, second asset. Now there are developments uh, in the direction of having fibers uh, which have a stronger nonlinearity, for its semiconductor-based uh, devices, uh, which could be opti planar microcavities used in the other direction. Those would have much stronger nonlinearities, or uh, cells uh, full of, uh, of atoms, like Cantanglorio is doing, or developing other materials. So glass uh, is not nonlinear enough. So in order to have nonlinearities uh, in a glass fiber, you have to hit uh, with very strong pulses. To see this physics, you have to go with very weak pulses. because here really the quantum nature of light matters and the quantum of light over a gigawatt power beam is basically zero you have to try to go down to non linearities at a very low power level so for this there is a big of research Rydberg atoms are perhaps the strongest option or perhaps uh, uh, traveling wave devices in circuit QED. You know, traveling wave parametric amplifiers, uh, those objects which are very long, with an array, one-dimensional array of Josephson elements. These uh, might be useful in this direction. Good. Good. But there is another uh, direction where this propagating optics has done uh, great success. It is shown in this, uh, in this uh, plot, in this figure, by the paper by Mick Rexman, where they used, in a propagating geometry, an array of waveguides which have the shape of a pigtail. So many pigtail. So if you think in terms of Z, this is a flow system where the properties of the system are modulating along the, the temporal direction. So it's of the family of Floquet. You remember from cold atoms there have been a lot of experiments using optical lattices shaken to generate synthetic magnetic fields for atoms. Monica will tell us everything about these systems. She's one of the big experts on these physics. And this is what uh, the guys, at uh, Technion, did for uh, this system in the photonic context. So it's a, an array of waveguides, which is a sort of optical lattice for atoms, which is uh, moved along Z as a pigtail. And this basically corresponds to having an optical lattice which is shaking in time. With a suitable modulation, what we managed to obtain is a waveguide A topological insulator configuration. Where topological insulator means a system which is uh, gapped in the bulk but contains modes on the edge which propagate in a unidirectional way around the system. And this has been experimentally uh, verified. It's uh, a direction which is is uh, immediately connected, immediately realizable in this uh, uh, Z propagation uh, configuration. Perhaps tomorrow we'll show you a couple of slides uh, on this. Good, I think it's time to stop. So, perhaps a couple of more questions uh, if there are some urgent curiosities. Please. Uh, this is a, a design problem. in a sense, it has to be not to be too fast, because otherwise the bending radius of the fibers is too large and you lose light. the length does not need to be non-adiabatic. adiabatic is enough. Uh, the problem is that the shaking has to be, i think the shaking has to be fast. as compared to the tunneling from one waveguide to the next. So that in flow case is sort of average uh, coupling. Like shaking fast uh, the honeycomb lattice uh, according to the first proposal, I think it was uh, Lindner et al. Uh, for shaking graphene. So, and uh, for doing this, uh, the major con constraint is the length uh, of the piece of glass that you have because you cannot have a piece of glass which is 3 meters long it would not be clean enough so typically is uh, no 20 cm and then lithographically you have to design the wave guides with some uh, uv lithography technique which is completely standard nowadays they managed to do all these spirals with i don't remember exactly what is the pitch of this uh, spiral but I, have, i think 100 steps And the, the the of course the topological uh, the topological edge mode does not propagate around the system three times. It makes uh, some distance. Because the, the length of the crystal is not enough. But it's a technological problem. So did any sense you that the topological mode propagates it propagates in the Z direction. And goes around the system in an XY plane. So, if I take the, basically take this book, the mode you you shine at the front face here, and the mode propagates like this. Yes. Uh, how to imagine uh, yep let me do this let me do a space time diagram this is easy so normally you learn about propagate light propagation as time goes on light moves in space so this would be the propagation distance time goes on it moves along z so normally when you do a time evolution problem you set the initial condition here and you propagate in this direction but you see that uh, Uh, the path integral formalism of quantum mechanics does not really privilege space or time. it's sort of uh, the action becomes a sort of uh, say no the, uh, the, the, uh, the, the, the the how to say the amplitude of the phase phi is a sort of of uh, say the Lagrangian this phi, in this form. So this uh, basically is what enters into the Feynman path integral. So this phi comes from this. So you see that this is simulating space and time. So the idea is uh, to see what happens if I think of quantum field theory, not as something which propagates in this direction, but something which propagates in this direction. That's a mathematical idea. It's not something which is needed. It's something which is convenient to understand the physics. So normally you do this uh, idea, so you impose uh, commutation rules between these two points. Here the idea is, uh, is one allowed to study quantum mechanics where one does not impose uh, commutations here, but one imposes commutation? For the path integral it seems possible is what Pierre Lee investigated in his uh, in his work. And if you do this, it's natural that the time becomes an extra special variable. Because then uh, you want to know the field at another special position, you just propagate up the uh, the field. Or in other words normally we are used to think of quantum mechanics as evolving with the hamiltonian here we are not evolving with the hamiltonian we are evolving with the z component of momentum with another operator which generates uh, spatial translations of course there is a hidden hypothesis in all this uh, is that we one is uh, paraxial E paraxial means that as time goes on, we forget the possibility of propagating also in this other direction. You see, because light can go there, but can also go there. One has to impose from the outset that this propagation cannot occur. And this has to be forbidden. From the outset. There cannot be process which scatter light from here to there. If this happens, you're dead. Because everything falls down. If this doesn't happen, there are hope that something can be, can be obtained. Uh, momentum conservation of photons uh, should prevent it. Of course, if you are not uh, a good uh, fa fabrication facility and there are cracks, uh, you're dead. Okay. So this is not mathematically proven. It's not uh, heuristically proven. There were other people uh, lying house. Uh, doing something similar but not pushing it to the very end uh, in the 80s and now we well, develop the theory now let's see if it works with experiment so it's experiment with hunters uh, let's say i want to measure the time evolution does that mean i need to have the same setup cut off at different lengths yes it's exactly what they're doing okay. Okay. it's exactly what they're doing you know I don't know if they really physically cut the system at different lengths, or they use, depending on the setup, they use tricks to image at different positions. But that's the idea. If you yeah, to to see different distances, you just have to cut the system. And the temporal dimension is basically infinite. Infinite. so you can have a system which is infinitely extended in one dimension which is very useful because you have uh, no limitation on the physical size of the system of course uh, you pay it with a limitation in the evolution time that you can achieve So one experiment which was done uh, along these lines without uh, describing it in, along these lines were the experiments by Vladan Vuletich uh, I think at MIT in the 2012 2013 where they saw uh, uh, strong repulsion between photons uh, in uh, in a gas uh, in atomic gas in a Rydberg configuration So basically what they did was uh, to take a cell of atoms. Here they were sending photons in a coherent state, so Poisson statistics. But inside here the atoms were driving an EIT transition to a Rydberg state. So our photon was on this uh, transition. So every time a photon was entering inside was uh, Strongly mixed uh, with a Rydberg state, so it was showing a strong uh, repulsion, so then the photons were coming out uh, spaced uh, at a relatively large distance uh, because of the Rydberg-Rydberg repulsion. So at the exit, G2 was uh, smaller than 1, definitely smaller than 1, strongly anti-bunched. In a follow-up experiment, they found other Rydberg states for which interactions were attractive. So the result was uh, that they found a sort of uh, molecules of uh, two photons. And in this case, uh, this became uh, much larger than one. There was uh, droplets of bound photons, which is kind of a cute idea also. The guys, uh, they are Vuletic and uh, all the theorists uh, which were around it, uh, there was, I think, Alex Gorshkov and, and others, interpreted the experiment not in these terms of propagating light. And in my opinion, this uh, TZ mapping could provide a very useful formalism to describe this physics, except for one point. Can somebody... See what is the point which is difficult. Rydbergs interact at long distance. So they interact also at long dz. So, which means that the system interacts at long distance along the temporal direction. which is something which is very unusual in standard quantum mechanics. This is nasty. So this approximation has to be done. this, uh, If you keep the possibility of having this interaction, you're dead in the formalism. Non yeah! Even non-coder, yes, it's a nightmare. So you better forget it. And hope it works. <laughs> Good. Good. Oh yes. A lot. <laughs> a lot. So I strongly encourage you to to look in this direction. I think is a mine of new phenomena. So what Francesco is now doing uh, is uh, to take a nonlinear medium where also some sound wave is imposed. So this sound wave induces a, proper, a modification of a refractive index in both space and time. And this allows uh, to create some synthetic dimensions, so to create systems of dimensions uh, larger than, uh, than uh, the usual ones. So three, four, five, seven dimensions and do photonics in high dimensions, which is a cute idea. And then there are plenty of other possibilities. So it's a very unexplored land. So please go for it if, if it triggers your interest. We'll see it better tomorrow. Synthetic spatial dimensions. typically, when you speak of synthetic dimensions, you have one time, one time-like variable, and many spatial-like variables. So not two times. No, that's too complicated. Good. So time to stop. And.